Sen burada bekle. Nedir durum? Bir saat önce büyük bir kriz geçirdi. Şimdi daha iyi. Kalbi çok zayıf. Kan pompalamakta zorlanıyor. Gerekirse yeniden kalp nakli yapılır. Olmadı bir daha. Olmadı bir daha. Dünyada tek bir kalp kalmayana kadar. İşe yaramıyor Dragan. Burası iyi değil onun için. Keşke getirmeseydik. Böyle devam ederse... Sakın. Sakın o cümleyi bitirme. O iyileşecek. Senin yaşama sebebin o içerideki adamın yaşaması. Sen bu yüzden hayattasın. Anladın mı? Sen hepiniz bu içerideki adamı hayatta tutmak için hayattasınız. Boris. Abim. Duydum gene bir hata bertaraf etmişsin. Daha iyi misin? Kalbim acıyor. Benim de. Seni böyle gördüğüm zaman kalbim çok acıyor. Dünyayı yakasım geliyor. Ama iyileşeceksin. İyileşeceksin, gene benim yanımda duracaksın. Sana söz. Çok zor. Vazgeç artık benden. Sen Dragan Ratko için bir şeyden vazgeçtiğini gördün mü daha önce?
Biz Ratkoviç'iz. Sen iyileşeceksin. Benim yanıma geleceksin. Sen çok cesur bir adamsın. Sen gördüğüm en güçlü adamsın. Senden bile. Benden bile. Nasıl? İyi olacak. Konuş. Dragan, patlayıcılar limana gelmiş. Yola çıkarıyorum. Eski kilim fabrikasına indirin. Tamamdır. Malı indirin. Raksa'daki eski kilim fabrikasına götüreceksiniz. Tamamdır. Tır çıksın. Patlayıcılar nerede? Hangi konteynerde? Hayır. Neredeler? Bilmiyorum. İçeri biri girmiş. Tırı çıkartın. Dikkat edin. Tırı çıkartın. Allah kahretsin. Yakalayın şu adamı çabuk. Kaçırmayın, yakalayın. Bazen bu kadar güzel olmanın haksızlık olduğunu düşünüyorum. Özlemişim bunu. Ben
Ben seni özledim. Bir şey mi diyeceksin? Yerini mi yapıyorsun? Yine mi aradı yoksa? Yetmedi mi artık bu konu? Ben çok sıkıldım da. Ben küçük bir araştırma yaptım. Ve ne öğrendim biliyor musun? Ne? Abinle Ceylan boşanmış. Şiddetli geçimsizlik. Sana bakmaya doyamıyorum. Bir şey demeyecek misin? Dedim ya. Tamam, kapatalım bu konuyu. Ben hiç açmamıştım ki. Şu an şiddetli iletişimsizlik yaşıyoruz. Farkındasın değil mi? Biz de boşanalım istersen. Önce evlenmemiz gerek. Doğru. İstersen bir daha dene. Çok çabuk pes etmiştin. Denerim. Ama sen sıranı savdun. Kısmet başkasına artık. Boynunu kırmamı ister misin? Dans etmek ister misin? İsterim. Böyle güzel, yeni bir akım başlatmış oluruz belki. Bu sefer de müzik bize uysun. Kalp alışır acı çekmelere, can dayanmaz yeni sevmelere. Boşa yürek çekip aynı, bana sorun bir kim haklı? Şu yüreğim ne meraklı, hiç sözümü dinlemiyor. Sorarım aşk durulur mu? Acıyı sevmek olur mu? Hani hayat bir oyundu, artık içime sinmiyor.
acı çekmelere can dayanmaz, yeni sevmelere boşa yürek çek hep aynı. Bana sorun kim haklı, şu yüreğim ne meraklı, hiç sözümü dinlemiyor. Sorarım aşk durulur mu, acıyı sevmek olur mu? Hani hayat bir oyundu, artık içime sinmiyor. Sorarım aşk durulur mu, acıyı sevmek olur mu? Hani hayat bir oyundu, artık içime Seni seviyorum. Seni seviyorum. Hani hayat bir oyundu, artık içime sinmiyor. Konuşacak mısın yoksa senin arkadaşların yanına göndereyim mi? Hiçbir şey bilmiyorum. Direneceksin yani. Peki sen bilirsin. Konteyneri görüyorsun. Kumandayı da görüyorsun. Ne istiyorsun benden? O patlayıcılar nereye gitti? Bilmiyorum. Umarım sadece bacaklarına gelmez. Çok acı çekersin. Delirdin mi sen? Yo, ne yaptığımı gayet iyi biliyorum. Tamam çöz. Söyleyeceğim. Önce söyle. Buranın 10 kilometre doğusunda eski bir kilim fabrikası var. Oraya gitti. Yalan söylemiyorsun değil mi? Hayır. İstersen bana gelen mesajı sana okutabilirim. Eyvallah. Hey! Konteyner ne olacak? Bırak beni ne olur. Bırak gideyim. Ne istiyorsunuz benden? Hareket edersen iç organların darmadağın olur biliyorsun değil mi? Bırakın beni gideyim. Bir adamım şu an senin evinin önünde. 2 çocuğun, annen, karın. Hepsi evde yanarak ölsünler ister misin? Yapma. Yapma. Ne olur yapma. Yapma. Dün bir Türk askeriyle buluşmuşsun. Neden? Bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorsun. Tamam. Tamam. Evi yakın. Dur. Dur. Dur yapma. Bekle, bekle. Erdal.
Erdal'ın peşindeler. Şoförünü takip ediyorlardı. Başka da hiçbir şey bilmiyorum. Yalvarırım aileme dokunmayın. Dokunmayacağım. Yakacağım. Evi yakın. Alçak! Allah belanı versin! Ne yapacağız? Erdal'ı alırlarsa biteriz. Erdal'ı alacaklar. Yanında küçük bir sürprizle. Erdal, hemen kilim fabrikasına gel. Bir sorun mu var? Evet, patlayıcılarda bir sorun var. Gel hemen. Tamam, hemen çıkıyorum. Dragan çağırdı. Çıkıyoruz. Güzel plan. Erdal'ı harcıyoruz ama. Bir Erdal gider, başka Erdal gelir. Bu memlekette Erdal'dan bol ne var? Yeter ki şu tim peşimi bıraksın artık. Patlayıcılar çok kuvvetli. Hepsini harcamaya değer mi? Değer. İşime o kadar çok burunlarını soktular ki... onların patladıklarını şehrin her tarafından görmek istiyorum. Sinyal geldi. Şoför harekete geçti. Hemen çıkıyorsunuz beyler. Erdal'ı almadan sakın gelmeyin. Bizim için en kilit isim. Bütün kara listeyle bağlantısı olan tek adam. Sakın unutmayın. O adamı canlı ele geçireceksiniz. Gidin, alın ve gelin. Allah yardımcınız olsun. Sağ olun! Burası tamam. Tamam. Hemen çıkın oradan. Biz de geliyoruz. Uzaktan konfetileri izleyeceğiz. Şehit haberlerinin eli kulağında. Bir daha işime burunlarını sokmamaları gerektiğini öğrenirler. Aşık yaklaştık mı? Komutanım 7 kilometre ötede sinyal. Şu an Raksa bölgesindeler. Eski kilim fabrikasına doğru ilerliyorlar. Adamlar fabrikaya girdi. Çatışmak zorunda kalırsak? Çatışacağız işte, ne güzel. Erdal. Ya o da arada kaynarsa abi? Kaynamayacak. Ne yap edip sağ bir şekilde alacağız onu. Ölüsü hiçbir işimize yaramaz. Bak bu olay beni benden alıyor aga. Tekin'in canının derdine düşüyoruz resmen. Zoruma gidiyor. Herifteki bilgi 10 tanesinin canına bedel. Öyle düşün. Bak iyi dedin. Bir Erdal alana 10 bedava. Güzel. Aynen öyle.
Komutanım. Erdal hedefimizde. Raksa'daki eski kilim fabrikasındayız. Etrafı kalabalık. Dikkat edin. Adamları etkisiz hale getirip bir şekilde Erdal'ı sağ olarak ele geçirmemiz lazım. Emredersiniz. Aşık. Erdal'ın kontrolü sende. Anlaşıldı. Biz diğerlerini indireceğiz. Nerede bu adam? Bu ne böyle? Efendim usta. Yavuz bir şey bulabildin mi? Buldum. Dragan patlayıcıları aktive etmiş. Şu an karşımda, geriye doğru sayıyorlar. Ne? Nasıl yani? Hemen çık oradan. Çıkamam usta. Bizimkiler geldi. Erdal'ı alacaklar herhalde. Adamlarıyla çatışıyorlar. Erdal'ı almaları lazım. Benim de bu bombayı patlamadan imha etmem lazım. Tamam. Acele et Yavuz. Denerim. Eyvallah abi. Ne oldu? Hayatımı kurtardın ya. Oğlum iyiyiz tamam da o kadar da değil. Sen neredesin ben neredeyim? Nasıl vurayım o herifi? Nasıl öldü bu adam o zaman? Taşikardidir belki çaylak. Allah Allah. Kim vurdu bunu ya?
Neden patlamadı hala bu? Gidin bakın şuna. Teslim olun efendi gibi uğraştırmayın lan bizi. Olmayın, olmayın. Siz eksiktiniz. Yavuz Karasu bu. Takip edin. Orada. Buraya kadarmış Erdal. Yaslan duvara. Yaslan! Yavaş. Artık bizimsin.
Yavuz Karasu. Dragan. Evet, benim. Hop! Oh! Neredeyim ben? Bir süre burada benim misafirim olacaksın. Ne zamandır buradayız? Neredeyiz biz? Henüz bir 2 saattir. Ama birkaç yılda burada kalabiliriz. Ne yapacaksın? İşkence mi edeceksin? Sana konuşacağımı mı sanıyorsun? Aman konuş ya da konuşma umurumda bile değil. Sadece sana işkence yapma fikri hoşuma gidiyor. Yanıma gelsene Dragan. Senden korktuğumu düşünmüyorsun değil mi? Gelemeyeceğini biliyorum. Bilmiyorsun. Gelebilirim Yavuz. Yanına gelebilirim. Ama eskaza ben yanına geldiğimde sohbet ederiz. Arkadaş olabiliriz. Beni sevebilirsin. Şöyle ortalama bir hesap yapıyorum. Düşmanlarından çok sevdiklerin ölmüş be. Ya da seni sevenler. Sana sarı komutan diyorlar ya. Aslında sana lanetli komutan demeleri lazım. Kes lan sesini. Önce annen. Sonra nişanlın. Sonra... Aman ne bileyim işte liste böyle uzayıp gidiyor. Allah'ıma şükürler olsun ki bana senin gibi bir evlat verdi. Aşkım, ben gerçekten korkuyorum. Ben karımı kaybettim. Ben de nişanlımı kaybettim. Sen onu vurmadın ama. Yavuz, sana şunu söylemiş miydim? Ben bu sonları hiç sevmem. Sana bunu yaşattığım için kendimden nefret ediyorum. Ben senin için hayallerimden vazgeçmedim. Ben hayatımdaki bütün fazlalıkları çıkarttım. Ne hissettiğini, ne düşündüğünü hiç kestiremiyorum. Geçmiş olmayan bir adam gibisin. Ayrıca olay yerinde polis memuru şehit oldu. Evet sayın seyirciler. Son için ölüm ve yaralı konusunda resmi bir rakam geldi. Allah kahretsin bunları. Merve! Merve! Merve sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Yarın hava kararı. En son aranan hadisesi nettir. Bütün dünyada